Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 2 of part 2 / season 2 of Blank. So, it's actually been a little while because I wasn't able to film for a variety of reasons. But we're here. We're ready to keep going on this journey. We have 5 episodes left, y'all. Episode 6 just dropped yesterday. So they finally finished out the season. So I will be catching up hopefully soon. I'm going to try to film at least 1 episode today. I might be able to squeeze in 2, but I'm tired, so I'm going to take a nap. So we'll see after my nap if I want to jump into episode 3 or save that for tomorrow. I have another recording session tomorrow, so, I might have to wait until then. But honestly, let's get into episode 2. I'm ready. Okay. It's a bit loud. สงสัยอะไรอีกคะแบบนี้ก็แปลว่าเราเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมคะ Are you gonna say it? อันหนึ่งยังไม่ต้องรีบตอบก็ได้ค่ะ แล้วหนึ่งกด R ไหม Oh, goodness. ใครจะไปโกรธลงล่ะคะ อย่าลืมสิว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ดูอันหนึ่งออกมากที่สุด น่ารักจัง แค่มีกันแบบนี้ ก็เหมือนฝันละค่ะ จากวันนี้ เขาขอย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไหม Into the palace? เราจะทิ้งยายไว้คนเดียวเหรอ Fucker? Sorry. This show is Sorry. never going to make me forgive แต่เขา that ขอมา grandma. ค้างที่นี่นั่งกันทีได้ไหม ต่อ I ให้ don't know what บ to อกว่า say. ไม่มาหนึ่งก็จะมาอยู่ดีใช่ไหม ปากแข็งจัง ตัวเองก็อยากให้เขามานอนด้วยทุกวันแท้ ก็จริงแหละอย่าอยากให้หนึ่งมาทุกวันเลย นอนได้แล้ว ไม่เหนื่อยหรอ All right. How can I deny this wonderful time? 'Cause when we met, just from the day you changed my life, something is so clear when you are right here. And all my doubts just go away when you are near. Just a little bit closer and forever be mine. You are the one that's meant for me. My darling, it's true. So would you please let it be? And say I love you, no matter how the seasons change. I'm holding you tight, and we'll be right by your side. Whoa, please be my boo. All right. Episode 2. สวัสดีค่ะคุณหนึ่งไงเราหายไปซะหลายวันเลย She looks ทำรายงานเสร็จหรือยังล่ะ And that ๆ เสร็จ black แล้ว on ค่ะ black. ขอโทษนะคะยาย ต้องขอบคุณคุณหนึ่งมากนะคะ
รบกวนคุณหนึ่งอีกแล้ว ไม่เป็นไรเลยค่ะ พอดีว่าหนึ่งเขาทำรายงานที่บ้านเพื่อนแล้วมันดึกก็เลยมาค้างที่วังค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้บอก ไม่เป็นไรค่ะ แค่รู้ว่าอยู่กับคุณหนึ่งก็โล่งอกแล้วล่ะค่ะอ่ะไปค่ะ เข้าข้างในกันนะ วันนี้ยายเตรียมขนมมาให้ด้วยนะลูกอ่ะ ไปเข้าบ้านไปได้แล้วหนึ่งอย่าทำแบบนี้อีกนะ Sniff kiss. อะไรอ่ะนิดหน่อยก็ไม่ได้เหรอคะทีเมื่อคืน หนึ่งเข้าบ้านไปได้แล้ว She said I was sniffing something else last night. พรุ่งนี้หนูมีสอบ หนูขอไปนอนค้างบ้านอันหนึ่งอีกคืนได้ไหมคะ พอแล้วอันหนึ่ง แค่นี้ก็เกรงใจคุณหนึ่งจะแย่แล้ว แต่ว่าวังอันหนึ่งอยู่ใกล้มหาลัย แถมคืนนี้ยังต้องอ่านหนังสืออีก กลัวว่าจะตื่นไปสอบไม่ทันนะคะ นะคะยาย ถ้าคุณหนึ่งโอเค ยายก็โอเคค่ะ Yeah, Canoe. You okay? ได้สิ อยู่กับคุณหนึ่งยายสบายใจกว่าอยู่กับเพื่อนค่ะ ยังไงก็ฝากคุณหนึ่งเป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะคะ Hilarious. Y'all win this? ขอบคุณนะคะยาย อืมเราเนี่ยนะ This family's gonna be gagged. อ่ะ นั่นกวาดเบาๆนะ อย่าให้ฝุ่นมันลอยขึ้นมา นี่ก็เช็ดดีๆหน่อยตาม ป้านิ่มคะ นี่อันหนึ่งค่ะ เป็น Yeah, what is she? เป็นลูกของเพียงฟ้าค่ะ เพื่อนของหนึ่งเอง Sure. มหาลัยของอันหนึ่งเขาอยู่ใกล้วังอะค่ะ พรุ่งนี้มีสอบเช้า I mean, หนึ่ง she กลั ain't วว่า gonna say จะ she's my ตื่น girlfriend. ไปสอบไม่ทัน ยังไงป้านิ่มช่วยจัดห้องให้อันหนึ่งด้วยนะคะ Although, frankly, everybody in this house probably already น้ knows. ำรับ Like, กระ come เป๋า on. ไปเก็บ Servants always know. ตามอามา This side eye. นี่เป็นห้องหนังสือ ที่อาชอบมาอยู่ประจำอะชอบเล่มไหนก็เลือกได้เลยนะ I love how she called this a library when it's basically just an office with some bookshelves. หนึ่ง Maybe there's a whole other space on the other side of the room that we're not seeing because of the camera angle. เขารู้นะ ว่าอันหนึ่งจะพูดว่าอะไร Yeah. รู้จริงๆเหรอ อันหนึ่งยังไม่พร้อมจะเปิดเรื่องของเรา เหมือนที่ยังไม่อยากให้เขาย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ Yeah. No, it ain't the time. เขาเข้าใจค่ะ แต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่น้อยใจนะคะ No, it's just weirdly stretched out. Okay. I was like, did she miss a button? แต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่น้อยใจนะคะ อารู้ อาก็ไม่ได้สบายใจเหมือนกันน่ะ งั้นก็อยากให้เขารอนานนะคะ เขาอยากให้คนทั้งโลกรู้ ว่าหนึ่งเป็นของเขา I bet. อาต่างหากที่อยากให้คนทั้งโลกรู้ ว่าหนึ่งเป็นของอา คนเดียว เราคืนนี้ล่ะคะ จะให้เขานอนแยกห้องทำไม Keep up เดี๋ยว appearances, อาตาม girl. ไปไงคะ โหหนังสือเต็มเลยค่ะ
มดนะ เลือกได้หลาย Is เล่ that ม a เลย Tom Clancy novel? It is. Leonard Cohen. Who else? Oh, well, we're not gonna see. No worries. อันนี้ห้องใครเหรอคะ ห้องคุณ Sisters? สาร Oh. ต่อให้ไม่ล็อกเนี่ยก็เข้าไปไม่ได้นะ เขามีมารยาทนะเขาไม่เข้าไปห้องคนอื่นหรอก แล้วนี่ล่ะคะ That's the sister song, right? ห้องคุณสอง อันหนึ่งมีพี่น้องอีกคนด้วยเหรอคะ ทำไมเขาไม่เห็นเคยเจอเลย คุณสองเขาเสียไปแล้วน่ะ Yep. อันหนึ่ง เขาขอโทษนะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่เป็นไร No, girl. ก็ Yeah. เราไม่รู้นี่ คุณหนึ่งคะห้องคุณอันหนึ่งพร้อมแล้วค่ะ ค่ะ I mean, Couple nobody na would have happening. found that suspicious, ค่ะ to be honest. งั้นป้าขอตัวก่อนนะคะ But I get that she's self-conscious. จริง ๆ นานๆเขาจะมานอนค้างที่นี่ที ทำไมไม่ให้เขานอนกับอันหนึ่งอ่ะ ไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ ก็เรามาค้างที่นี่ในฐานะแขกนี่ แต่เขาไม่ใช่แขกนะ เขาคิดว่าที่นี่จะเป็นเซฟโซนของเราสองคนซะอีก ก็ถือซะว่าห้องนี้เป็นห้องส่วนตัวเพิ่มอีกห้องหนึ่ง แล้วหนึ่งอยากจะทำอะไรกับห้องนี้ ก็ท That hurts a little bit. It's a little bit empty. Can she bring stuff in here? เขาคิดออกแล้ว Chris and everything? Oh no. Okay, got it. นี่ไงเป็นที่เขาอยากได้ ำชอบอันไหนก็ลองดูแล้วกันนะ เราขาดเหลืออะไรอีกไหม I was about to say, is this a Kunang. product placement? But no, I don't think it is actually. Oh my god The friend, บัง right? เอิญมากกับพรหมลิขิตปะเนี่ย Outside of her sister, I mean. That jealousy. แล้วยูพาหลานมาซื้อของเหรอ This is crazy. อันหนึ่งเขาจะทำพอดแคสต์อ่ะ ก็เลยมาเลือกดูใหม่ เดี๋ยวไว้เราฟัง Oh my นะจ๊ะ God. You know you gotta know her sister. You know that this girl is not, maybe she meant like general niece, like, you know, neighborhood niece. Never mind. ขอบคุณค่ะ ไอ้กลับแล้วดีกว่า มีมีติ้งต่อ ดีใจที่ได้เจอนะ อย่าลืม ถ้าจะดื่มก็โทรมา ไปละไปเจอกันค่ะ You cute though. Just. หนึ่ง เป็นอะไร อันหนึ่งไปดื่มกับหมอหน้าหวานนั่นมาอีกแล้วเหรอคะ I mean, that's her friend. ยิ้มทำไมคะ ก็ยิ้มให้เรานั่นแหละ She likes that Kamsambi you're jang. jealous, I guess. เขาก็ต้องจำได้สิคะ ก็เล่นส่งจูบให้อันหนึ่งต่อหน้าเขาขนาดนั้นอะ Alright, girl. Calm สรุป down. ว่ายังไงคะ They're your friends. ก็ไม่นานมาเนี่ย อันหนึ่ง ทำไม I think she's lying. ถึงหรอ นี่เขากำลังซีเรียสนะ ไม่ต้องถึงหรอกนะ อากับหมอวันเป็นแค่เพื่อนกัน Yeah. และที่เคยไป right. มันก็นานมาแล้วถูกไหมคะ ไม่รู้แหละ ยังไงเขาก็ไม่ชอบ ที่อันหนึ่งไปสนิทกับคนอื่นมากกว่าเขา You เราต้อง understand ทำยังไง the ดี concept of
friendship? Like, what are we doing? All right, we in the public อั bathroom, นหนึ่ง baby. พาเขามาในนี้ทำไมคะ We kissing. Right? Exactly. พามาทำแบบนี้ไง จะต้องให้อาบอกอีกกี่ครั้ง ว่าอารักหนึ่งคนเดียว I mean, at least once more, I guess. หายงอนได้หรือยังคะหึหายได้หรือยัง Hmm. หายเถอะนะ She's so sexy. Like, I'm sorry. Faye is like exactly my type. Please understand. It's a public bathroom at a mall. Don't nobody here know you, girl. It's all good. Then again, she might walk outside of this stall and see 50 people that she knows because you know how it works in dramas. เขาจะได้ยินเราไหมคะ Yes, the answer is yes. ไม่รู้ she เหมือนกัน did. แต่จริงๆก็ดีนะคะ อย่างน้อยๆก็มีหนึ่งคนแล้วที่รู้ว่าหนึ่งรักเขา เอาจริงๆเขาอยากให้คนทั้งโลกรู้เลยด้วยซ้ You have said. ำเราออกไปจุ๊บกันข้างหน้าดีไหมคะ คนจะได้เห็นเยอะ เลอะเทอะ And that'll be exactly when Hi, all of her How friends yeah. show up to see it, to witness it. ๆอันหนึ่งไม่กล้า Her grandma's gonna rise back from the grave just to watch. ไปซื้อของกัน ไม่ซื้อแล้วค่ะ Oh, what you wanna do? เดี๋ยวค่อยสั่งออนไลน์เอา กลับวังกัน เขาอยากทำอย่างอื่นมากกว่า Exactly what I thought. ไม่ได้ ไปซื้อเลย ไหนๆก็มาแล้ว ไปเลย แต่เขาไม่ให้ไปดริงก์กับหมอหน้าหวานนั่นแล้วนะคะ What you gonna do to stop me? ไปได้ยัง I guess, you know, doe eyes will do it. ตั้งแต่อันหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขา Alright, part 2.เลือกได้หรือยัง Reaching for the Tom Clancy. อยากเลยค่ะ เลือกไปก่อนนะ Family photo. We still have never seen their parents, by the way. Do we know anything about them? I feel like we do not. Not from this series. คุณสอง They สวย do จัง not เลยค่ะ exist. สมแล้วที่เป็นน้องอันหนึ่ง แน่นอนอยู่ละ ครอบครัวอาก็ต้องหน้าตาดีสิ She's right about Well- that. Everybody's very คุ beautiful, ณสองนิสัยแบบอันหนึ่งไหม อืม including the grandma. Grandma is very beautiful too. ไม่เลยอะ Just a คนละขั้วเลย asshole. คุณสองเป็นน้องคนรองที่น่ารักมาก ใจเย็น แล้วก็ใจดี So somebody Thanks, did tell me Anna. that her death Ni tha in kun song Gap với was Trần. different from her death คุณสอง in ต้องเอ็นดูห the นึ่ง books. มากๆแน่เลย So I think this show is probably going to follow the books more than the show. So, yeah. So there's that.
And somebody told me that she wasn't a lesbian or she wasn't sapphic. ได้หนังสือ So หรือยังเนี่ยเรา we don't know what she was, but she ช่วยเลือก wasn't ไหม explicitly sapphic. So that's been a good portion of the beginning of this series, talking about how grandma had 3 lesbian daughters, but apparently she only had 2.5, maybe, because we don't know. Schrodinger's lesbian with the middle sister. อันหนึ่งใส่ชุดนี้แล้วน่ารักจัง เงียบนะ Are they อ่านอะไรอยู่ couples คะ jammies? ก็เนี่ยค่ะ เล่มนี้ภาษามันสละสลวยมาก แต่อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะ อ่านนิยายรักทำไมคิ้วขมวดขนาดนั้นนะ ก็เขาไม่เข้าใจอ่ะ Is it a bunch of sex scenes? แล้วพรุ่งนี้มีสอบ อ่านหนังสือสอบแล้วเหรอคะ อ่านแล้วค่ะ เข้าใจหมดแล้วด้วย เห็นก็จะมีแต่ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ไม่ค่อยเข้าใจ Come on, girl. อัน Read หนึ่ it งอ่าน out แล้วเข้าใจ loud. ไหมคะ What does it say? Look at that fucking smug face. เอานี่นะ อะไร ก็เขาก็อ่านมาเรื่อยๆ แล้วมันก็มาจบหน้านี้เองอ่ะ เชื่อก็ได้ A likely story. หนึ่งไม่เอาหนังสือเล่มอื่นไปอ่านเหรอ เล่มนี้จะมีคนฟังเหรอ เขาว่าดีนะคะ Okay. ยังไม่เค so ยเห็น she ใครทำเล has a ย podcast, and she already started it. Okay. ไม่เข้าใจยากไปหน่อยเหรอ So it's been a Yeah, little bit yeah. of time, maybe a couple weeks, a week, something like that. Maybe a few days. ยากตรงนี้แหละ ดังนั้น ฉันจึงบรรจงจูบลงมาที่ปาก I don't know how to do that. I don't even know what that มัน looks เข้าใจ like. ยากตรงไหนเนี่ย Can you teach ก็มัน me? ไม่เห็นภาพอ่ะ ไม่เห็นภาพ Ridiculous. อันหนึ่ง You asked for it? เขาอ่านไม่รู้เรื่องหมดแล้วเนี่ย มาอ่านกับเขาเลย ก็บอกเองอะว่าไม่เห็นภาพ Teasing. And all my doubts just go away when you are near. Just a little bit closer, and forever be mine. You are the one that's meant for me. My darling, it's true. So would you please let it be? This Tetris film. Oh, เขาไปก่อนนะคะ architecture, art, and design. หนึ่ง เดี๋ยวก่อน Oh, this leather jacket though. Oh, she looks good. ขอมือหน่อย Can you เขาไม่ใช่หมานะ imagine Faye as like a ยื่น greaser? มือมาเถอะนะ Like in a greaser fit? Period fit? She looked dope. Okay, got her a gift. Oh, a bracelet. Cute. I guess we bought it at the mall, or... I didn't see if she's at so. อันหนึ่งไป I was ซื้อ thinking มาตอนไหน about คะเนี่ย greaser Faye. ไม่ต้องรู้หรอกนะ ถ้าเขารู้ว่าอันหนึ่งรัก เราจะน่ารักแบบเนี้ย เขาไม่ปล่อยไว้นานขนาดนี้หรอก I don't think you waited, girl. I think she waited. ขอบคุณนะคะ You were very persistent from beginning to end. เขามีความสุข beginning จั to งเลยค่ะ now. เข้าไปได้แล้ว I thought it was gonna pull out and show that somebody was watching or something, but nah. We avoided that trope. Oh, her คุณหนึ่ง sister. น่าจะพาอันหนึ่งมาด้วยนะคะ Mom. วันนี้เขามีสอบ รู้ตารางเรียนด้วย เห็นคุณหนึ่งมีความสุขสามก็ดีใจค่ะ มันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ ดูออกสิคะสามเป็นน้องสาวของคุณหนึ่งนะคะ ไม่จริงค่ะ คุณสาวมันโทรไปที่วังมาเมื่อวันก่อนเลยรู้มาจากป้านิ่มว่าอันหนึ่งไปนอนค้างที่วังมา คุณสามก็เลยเดาว่าน่าจะคืนดีกันแล้วค่ะ Not exposing her. ตัว Right? ตัวมาทำไมอ่ะ No loyalty? แล้ว
เนี่ยหนึ่งจะย้ายเข้าไปอยู่ที่วังด้วยเหรอคะ ไม่ได้ย้าย แค่มาค้างบ้างเป็นครั้งคราวน่ะ อย่างวันนี้เขามีสอบ ก็เลยมาค้างที่วัง คุณหนึ่งมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ Yeah, what's going on, girl? ก็นิดนึงอะในหัวเรามันมีคำถามตลอดเวลาเลยอะว่าสิ่งที่เราทำมันถูกไหม Debatable. But I get it. ตั้งแต่อันหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขา ใจเขามัน Shaken up? Troubled? Full? แล้วอันหนึ่งรู้ไหมคะ Yeah. เขาบอกแค่ว่า ให้เราสนใจแค่ความรู้สึกของเราสองคน แต่ อันหนึ่งพูดถูกค่ะ ชีวิตของคนเรามันสั้นนะคะคุณหนึ่ง คุณหนึ่งเจอความสุขของตัวเองแล้ว คุณหนึ่งจะไปแคร์คนอื่นทำไมคะ I mean, you still gotta live among others. ปกติ I get คุณหนึ่ง it. ก็ไม่ได้แคร์อะไรใครอยู่แล้วนี่คะ นี่ลูกอ่านนิยายนี้ด้วยเหรอ เรื่องนี้กำลังดัง Oh, part 3 already. I feel like this episode is flying by. Maybe the last part will be actually really long. Because these last couple have been 10 minutes. Last one and this one. I think. ทายสิใครเอ่ย มีกันอยู่สองคน ใครเรา โหไม่สนุกเลย แล้วสอบเป็นยังไงบ้างคะ ทำได้อยู่แล้วค่ะ Aced เก่ง it. จัง Absolutely. อันหนึ่งทำอะไรอยู่เหรอคะ กำลังออกแบบแกลเลอรี่ที่กำลังจะเปิดอะ Yeah, her gallery. That's อันหนึ่ง right. จะเปิดแกลเลอรี่เหรอคะ ทำไมเขาไม่เห็นรู้เลย She won't be telling you แต่ anything. ว่าคิดอยู่นะว่าจะเปิดดีหรือเปล่า Her biggest flaw, ทำไมล่ะคะ? communication. Verbalizing how she มัน feels จะขาด and ทุ what น she's มากกว่ากำไร doing. อะสิ อย่างอันหนึ่งนี่ยังต้องคิดเรื่องขาดทุนด้วยเหรอคะ All right, you're rich. รวยขนาดนี้ Right? คิดสิรวยแล้วยังไง ใช้เงินแบบนั้นไปวันๆน่าเบื่อแย่เลย เท่จัง This is like a Well, cute ถ้าอย่างอื่นนอก like จากแกลเลอ garden รี่ล่ะคะ อันหนึ่ง area อยาก with the ทำอะไร garden chair and table. เอ่อ It's nice. คิดว่า Have breakfast out here, ถ้านอก lunch, จากแกลเลอรี่แล้ว whatever. อยากขายภาพงานศิลปะ Something แล้วก็เปิด refreshing. เวิร์กช็อปด้วย นี่ไง อันหนึ่งก็หาทางออกไว้แล้วนี่คะ ไม่เห็นต้องเครียดเลย คนเก่งของเขา อันหนึ่งเก่งที่สุดอยู่แล้ว โอ้โห Words of ชม affirmation. ขนาดนี้คงลอยไปนู่นแล้วมั้ง เก่งก็ต้องชมเยอะๆสิคะ อันหนึ่ง เขาว่าตรงเนี้ยเราแบ่งพื้นที่เล็กๆไว้ทำคาเฟ่ดีไหมคะวัยรุ่นสมัยเนี้ยชอบมาถ่ายภาพกันในแกลเลอรี่นะ True. ก็เป็นความคิดที่ดีนะ น่าสนใจเลยอะ I mean, is it, เรายังไงอีก is it that unique? อยากฟัง เขาว่าตรงเนี้ยสวยคนมาถ่ายรูปเยอะแน่แต่ว่าถ้าอยากให้สวยกว่านี้ต้องลองเอาหน้าเขาไปแปะ All right, all right. Ooh, that looks tasty. เขาจะป้อนนี่เขาลืมอ่ะ ไม่เอา อ่า หนึ่ง เขาอุตส่าห์มาให้นะ Come on. พอแล้ว อร่อย She's so Cute, yeah. embarrassed. Just cute. All right, taking her back home. No, but really, she is เขาอยากค้าง so กับอันหนึ่ง fine, อีกคื y'all. นน่ะ Like, พรุ่งนี้ Miss วันเสาร์ Bay, นะ Miss Bay. จะมาค้างกับอาด้วยเหตุผลอะไร กิจกรรมชมรมไง ไม่เอา อย่าไปโกหกยาย เดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยที่ไม่ดี I อัน mean, หนึ่งอ่ะ she lied to her grandma all the ไป time. เข้าบ้านไปได้แล้ว She lied to go over Fuck your off, house, yeah, I don't know. etc., etc.
ค่ะ ยังอีก กลับบ้านดีๆนะคะ Sniff this. หนึ่ง You be sneaking them in, huh? อย่าทำแบบนี้อีก Oh. ถ้ายายมาเห็นเข้า จะ This is ทำยังไง about to be a problem, isn't it? ก็ได้ค่ะ งั้นที่หลัง เขาจะหอมให้จบบนรถก็ได้ ยังอีก ไปได้แล้ว I mean, go back, man. She's doing a great, Faye is doing a great job of portraying this kind of unease and, you know, wanting to be with somebody but afraid to be with somebody at the same time. It's good. Oh, nightmare. Yeah. What'd you dream? Oh, okay. Makes sense. Sunglasses on. Nah. She was Yeah, what? Understood. Understandable. ก็เอาเรื่องอยู่แล้วอันหนึ่งมารับแล้ว งั้นเราไปกันนะ ค่อยๆเดินสิ เดี๋ยวก็ล้มหรอก เขาไม่ใช่เด็กแล้วนะ พูดอย่างกับเขาเป็นเด็ก5 ขวบ Sorry about that. อันหนึ่งรู้ไหมคะ เวลาอันหนึ่งมารับเขาทีไรอ่ะ คนมองเต็มไปหมดเลย I mean, จำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอ understandable. ก็เขาห่วงอ่ะ Yeah, we know this. จะห่วงทำไม อามองแค่หนึ่งคนเดียว I mean, to be fair, ทำไม last week you were Miss Howard absolutely Woodham. flirting with her rebound girlfriend, so เขินหรอ it makes sense that she's a little bit like, เขินจริงด้วย you know. I know you didn't mean it. I know she knows you didn't mean it, but you know, sometimes you can't help how you feel. All right, we're honeymooning, and you know, we're in the honeymoon phase. Everything ไหน is ว่าวันนี้ sweet จะมาอ่าน and หนังสือให้อา nice. ฟังไง When is the other shoe gonna เขาขอ drop? เช็ค 'Cause เป็น you เกียร know. ติช่องพอดแคสต์เขาแป๊บหนึ่งนะคะ You know it's gonna pop off. แล้วหนึ่งจะอ่านนิยายเล่มนั้นออกอากาศจริงๆเหรอ นั่นน่ะ Ah, there's blank. เปล่าค่ะ เล่มนั้นเขาเอามาอ่านให้อันหนึ่งฟังต่างหาก Yeah, the นิยายอันหนึ่งอ่ะ มีแต่นิยายเก่าๆ อันเนี้ยนิยายแซฟิก sapphic. คืออะไรเหรอ Guess she doesn't. ก็นิยายหญิงรักหญิงไงคะ Never heard. อัน Yeah. หนึ่งจะชอบไหมนะโอ้ย What is this? คลิปล่าสุดของเขายอดวิวแตะ10,000แล้วค่ะ Nice. เก่งจัง เขาเก่งใช่ไหม คุณหนึ่งค่ะคุณเชษฐ์มาหาค่ะ Oh shit. อ้าว อันหนึ่งก็อยู่ด้วยเหรอ ดีเลย ผมว่าจะมาชวนคุณหนึ่งไปกินข้าวกับพ่อแม่ ไป What? กินข้าวกับคุณปู่คุณย่านะ วันนี้คงไม่ได้อะหนึ่งมีนัดกับคุณสามไปละ Why? แล้วอันหนึ่งล่ะคะ What? What? คือ Oh yeah, he Hnu thinks mới he'sรู้จักใคร he เลยอะ thinks ค่ะ he's close to getting married to her What? again, right? หนูยังไม่พร้อม Oh, sir. ไม่เป็นไรค่ะ ไว้วันหลังก็ได้ นี่ลูกอ่านนิยายนี้ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ เรื่องนี้กำลังดังเลยนะคะ Is he gonna open on a sex scene? Hilarious.
be นี่มัน homophobic. นิยายอะไรเนี่ย เลสเบี้ยนเหรอ นี่ Yes. ลูกคุณน่ะโตแล้วนะ แยกแยะได้นะว่าจะอ่านอะไร แต่ว่านี่มัน ถ้าจะนัดหนึ่งอะ She's ก็โทรมาล่วงหน้า a girl จะได้ kisser, ไม่มา sir. God damn. ครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ You get it together. ไม่ไปจริงๆเหรอคะ Yeah, she's sure. She does not know you, and every time that y'all get close to each other, you either act overly familiar or you're homophobic. Even though you know that she's a girl kisser. She's a lesbian. ร้านนี้อร่อยมากนะอ่ะได้ละ Alright? คิดว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วนะคะเนี่ย Sister, yeah. ทำไมล่ะคะ ก็คุณหนึ่งนะสิคะ ไม่ยอมพามาเจอสักที ไม่รู้จะห่วงอะไรนักหนา ตัวเล็ก อ๋อสามพูดผิดค่ะ ห่วงค่ะ ตัวเล็กหมายถึงห่วงอะ แล้วยังไงกันคะเนี่ยสองคนนี้ Yeah. อาการมันก็ชัดอยู่นะ Yeah, what are y'all? ก็ไม่ Let ได้ us ยัง know. ไงนี่ คบกันค่ะ แต่อันหนึ่งไม่ให้บอกใครว่าคบกัน Of course. You can always trust Anung to come through. พูดอะไรเนี่ย ก็อันหนึ่งบอกเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าไม่เคยมีเรื่องปิดบังกับน้องสาว Now what? Was she really gonna lie กิ to นกัน them? เลยจะได้ไม่ต้องพูด Like มา they ก don't already know? Girl. She has her reasons, I guess. She has her reasons. คุยงานกับหมอหน้าหวาน Oh. สน Final part, but breezing through. Alright, gonna spend some time with Sam. เราว่าอันหนึ่งนี่แหละเหมาะกับคุณหนึ่งที่สุดละ ทำไมในคิดแบบนั้นล่ะคะ แล้วทำไมตัวถึงถามแบบนี้อะ อันหนึ่งเองก็ยังเรียนอยู่ ยังต้องเจออะไรเยอะเลยค่ะคุณสาม Fair. นี่ตัวดูไม่ออกจริงๆหรอ ว่าหนึ่งอะเขารักคุณหนึ่งมาก I mean, love is not necessarily enough. ถ้าจะมีใครหมดรักใครก่อน เราว่าต้องเป็นคุณหนึ่งมากกว่า มันว่าไม่จริงค่ะ อันหนึ่งอายุห่างกับคนหนึ่งมากเลยนะคะ โลกหลังเรียนจบมันกว้างมากเลยนะคะคุณสาม Y'all got a gap too? พี่ม่อนพูดอะไรผิด There's ไปหรื just อเปล่า like, คะ what, 7 years? Something ที่ like ตัว that? ลืมไปหรือเปล่า Not as large ว่าเรา as. สองคนอะ Yeah, อายุก็ yeah, ห่างกันมาก yeah. นะ Not as large as Kunu แล้ว and ตัวเคย Anand, คิดที่จะหยุด but รัก still เขาบ้างไหม there. คุณสาม I know what they mean by these conversations and shows, but I'm ตอบ always เรามา like, ก่อนสิ yeah, Tuaเคยคิดที่ divorce จะหยุด could รักเขาบ้างไหม happen. Shit ตัว happens. เองก็ยังต้อง Sometimes เจ you อคนอีก don't เยอะ love somebody anymore, and it's okay. It's okay to get a ไม่ค่ะ divorce. มอนมาหยุดรักแน่นอน Sometimes you still love them, but you ห็นไหม? don't love them in the เรา way ดูคน that ไม่ you ผิดหรอก need, or they don't love you เพ in ราะ the อะไร way that รู้ you ไหม need. You know, that kind of. It's เพ fine. ราะว่าเวลาที่อันหนึ่งมองคนหนึ่งอะเหมือนเวลาที่ตัวมองเราเลยไง Be really awkward if they broke up now, cause then it'd be like, "Oop, told you." Nah, I don't think we're gonna go that route. We got like 5 episodes left. 4 actually. Now that we're on episode 2, 4 more episodes. We're not doing that. Oh, another nightmare. This time, Anung is there with her, so maybe she'll wake her up. Oh no, she'll jerk awake up on her own. Got it. คนสอง Are we gonna see some flashbacks, or so we get more clarity on what happened with the sister?
They made them opposites in every way, huh? Cute. But also sad. Terrible. Faye's eyes glistening. She's doing a great job. I mean, she's a great actress, so. As expected. ถ้าเขาไม่ออกจากวังไป คุณสองก็ Yeah, so she blames herself for leaving and that caused, because the grandma shifted focus, right? So she had, like, she put most of the pressure on Kunung, and then Kunung left, and then the pressure transferred to Song, and then Song died, and then it transferred to Sam, right? So she's feeling like, you know, if I'd never done that, then none of this would have happened. Yeah, I get you, girl. เป็นอะไรคะ Now, เล่าให้เขาฟังได้ไหม is she going to confide in her here? Or are we going to get more? I think it's time. We've gotten to that point, I think, emotionally with these two. It's อัน time. หนึ่ง It's ไม่ต้อง time พ to ยายาม open up. ทำตัวเข้ม girl. แข็งต่อหน้าเขาก็ได้นะคะ Exactly. You did so in the end of season, ทำได้ episode เหรอ 6 of last season. ทำได้สิคะ Time to do it again. Okay. เป็นคนรักกัน ก็ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน Exactly. Exactly. ถ้าหนึ่งมีเขา แล้วอันหนึ่งยังรู้สึกว่างเปล่าเหมือนอยู่คนเดียว อันหนึ่งจะมีเขาไว้ทำไมล่ะคะ ให้เขาเป็นที่พักใจของอันหนึ่งนะ หนึ่งไม่ใช่คนดีอย่างที่หนึ่งคิดหรอกนะ I mean, you can't blame yourself for อ the ธิษฐานเอา grandma. ไว้ให้น้อง Yeah, no, you can't blame yourself for that, girl. That's not on you. That's on your grandmother. Your shitty grandma. คุณสองไม่ไหว แล้วความรู้สึกของอันหนึ่งล่ะคะ Yeah, you have a right to การ happiness ที่อันหนึ่งต้องออกจากวัง too. ไป มันก็คงหนักมาก จนอันหนึ่งรับไม่ไหวเหมือนกัน Exactly. คุณสองก็คงไม่อยากเห็นอันหนึ่งเป็นแบบนี้ ถ้าคุณสองเป็นคนใจดีแบบที่อันหนึ่งเคยเล่าให้เขาฟัง คุณสองก็ต้องอยากเห็นอันหนึ่งมีความสุข This instrumental was really sweet and sentimental. I like it. Yeah, she needed. I mean, it must have been something somebody else told her, but I think she just needed to hear it แต่อา now. ทำ Just หนึ่ the ง right จะไม่ได้ time. เกิดมานะ Oh, we're still on that? Oh, yeah. Somebody tell this girl the truth. ตอนนั้นไม่รู้ว่าอาคิดอะไรอยู่ I forgot we never exposed that. ทั้งเรื่องหนึ่ Didn't ง she hear? Didn'tทั้ง she เรื่อง hear คุณสอง that was all a lie? อา But I guess ทำ this ผิด is a new ซ้ำแล้ว time. We gotta let ซ้ำ her แล้ว talk. ผิดแล้วผิดอีก ขอโทษนะ I mean, you're a human. Well, เขา she ไม่ได้ said เป็นอะไรซะหน่อย sorry. I know she needed it. She needed to say it, I think. She needed to verbalize it. But, yeah, it's วันนี้อันหนึ่ง definitely อาจจะ not ยังไม่ให้อ her ภัย fault. ตัวเอง แต่เขาเชื่อว่าอันหนึ่งจะค่อยๆดีขึ้น I like the idea of that. You know, I know you can't forgive yourself now, but you will eventually. I และ like เขา that. ก็จะ I อยู่ like ต how รง that was นี้ worded. ข้างๆอันหนึ่ง เขาจะไม่มีวันไปไหน อันหนึ่งพอจะให้อภัยตัวเองได้ไหมคะ It's time. It's time to let go of that, you know? Let go of that. ขอโทษ รักหนึ่งนะ ค
เขาก็รักอันหนึ่งค่ะ Is this the first time we've gotten the lyrics on เขาอยู่ screen นี่แล้ว for one of the songs? Maybe the opening. I have to go back and look. Yeah, that was sweet. That was a good scene. I really liked it. Oh, her gallery is opening. Yay! ยินดีด้วยนะครับคุณหนึ่ง She looks so good, แกลเลอ y'all. รี่สวยมากๆเลยนะครับ This leather Sobrang ako ng skirt, outlet just din, ha? leather from top to Kapag- bottom, and then the สวยจริงค่ะ silver, and ส her วยจน hair ข้างใน slicked นู้นน่ะ back. อยาก She จะไปเดิน looks เช่า so จาก good. exhibition เลย Like, I need her in a greaser movie, like so ขอพี่ bad. ตัวคนหนึ่งแป๊บนึงนะคะคุณเชษฐ์ ได้ครับ I need it. อ่ะสวัสดีครับ สบายดีนะครับ Oh, she's salty as hell. Hi หมอแนนหมอจิวหมอมินอันนี้พี่หนึ่ง Bunch of นะคะ doctors เพื่อนวัน got it เองเป็นเจ้าของแกลเลอรี่นี้ ขอบคุณค่ะ เห็นบอกว่าสนใจจะเช่าใช่ไหมเราก็เลยพาคนหนึ่งมาคุยด้วย Oh, she's about to get drunk on some จริง champagne. เหรอ Here we go. Here we go. ชอบค่ะ Girl, calm down. She's literally just talking to a bunch of her friends. Yeah. Yeah. I feel like if you've been watching my Marvelous Dream Is You reactions, you know how I feel about jealousy. It's fun up to a point and then it stops being fun for me. ค่อยๆเดิน It's getting close to that for me. As a viewer. Yeah. รู้ว่าคออ่อนยังจะ That ดู trope is fun, and then it gets to a point where it tips over into not fun. That's what I mean. And it's just like, meh. ใช่ดิสำหรับอันหนึ่งอ่ะเขาทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดนั่นแหละ But Been a hers lie. is like stemming from this คุยงานกับ like หมอหน้าหวาน insecurity that ส was นุกมากเลยค่ะ partially put เขาชื่อวัน into ว่า place because of, you คุย know, อะไรใกล้กันขนาด Kunung's นั้น actions. Like, you know, her นี่ insecurity ห่างๆกันไม่ได้เลยเหรอ directly affected by Kunung's actions. ว่าห So นึ่งมอง I มาก get เกิน it. ไปแล้วนะพาขึ้นไปพักปะ เขา We're ไม่ not ไป making ไหน it up ทั้งนั้น there. Let's have this out here now. อันหนึ่งต้องเป็นของเขา Are we gonna be doing it downstairs? ของ Like เขาคนเดียว where the maids can walk in? Ooh. Drunken kiss. หนึ่งเดี๋ยวมีใครมาเห็น Yeah. We're being unable to resist. Hilarious. She's like, ooh. Got drawn in there for a second. Oh, she about to turn it on. Not the cabedon. All right, we here. Who's walking in? Come on. We know. คุณหนึ่ง The maid, the housekeeper. Yeah. This dramatic pause. อันหนึ่งว่าพอจะเป็นไปได้ไหมคะ Oh, next ถ้าเรา week. จะบอก I don't คน want- ไปเลยว่าเรา Episode 2 of season 2. Good episode, a little bit slow, but that's okay. That's fine. We're letting it breathe. We're letting it flow. We get to spend time with Kunung and Anung in a relationship, truly dating now. Whereas before it was like this back and forth. Will they? Won't they? Yada yada. But now they're dating, and we get to see how they are as they're dating. Obviously, a lot of jealousy happening there at the end, and a little bit throughout the episode. From Anung towards Kunung, although I do think there's still a little bit there from Kunung towards Anung about her, I don't know, her insecurity about the people at school or something. I don't know. Whereas for Anung, it's about Kunung's close friendships, but it's not really about that, is it? You know, it's about intimacy and it's about knowing Kunung. And I feel like
because Kunung is so shuttered and she's so closed off, and she barely ever tells Anung how she feels. I feel like the jealousy is not necessarily about Kunung being with another woman, but rather having a confidant, in a way, like she said, that's not, she's in a way that's not similar to hers. Like, she's closer to, or seems from the outside closer to, her doctor friend and these other women. Whereas with Anung, she's very distant. She always puts a wall up between them. But I think that'll normalize as Kunung continues to confide in her. Like, we had this episode, we had the moment where Kunung has been haunted by the memory of her sister, and finally opened up at least a little bit about what happened there with Anung, and allowed Anung to comfort her, to take care of her emotionally, to actually lean on Anung in the way that she's never done before. She rarely does before, outside of the day that her grandmother passed, the funeral, actually, not the day she passed, but the funeral. Other than that, she's always very like in tutor mode and, I'm older mode, and et cetera, that she almost never, I'm responsible for you, she never like relies on Anung, but we're starting to see that kind of shift and that change. So, yeah, and Chet is still out here thinking that he's gonna marry Kunung. He's living in delusion. Delulu is the Salulu for him too. Cause what? Come meet my parents? Why? Why, sir? Why would I do that? Sir, I need him to chill out. So, yeah, I guess we'll see where that goes. I'm sure we'll eventually get there to at least seeing his parents, because, he's hinting at it, and there's no point in even having that storyline if we're not going to show his parents, So I'm sure we'll get that eventually. But all right, it is actually quite late for me, so we're gonna go ahead and end it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Go over to Patreon for early access to Blank. Probably by the time you're seeing this, I will be certainly like 2-3 episodes ahead, and very close to ending the series. I'm having a good time. Like I said, last episode, I still feel the same way about, how enmeshed they are with each other, and really wanting Anung to find a friend group, her own support system, her own community outside of Kunung and Kunung's friends and Kunung's sister, etc., etc. We haven't made any headway there, but maybe, in these coming episodes, we'll get some movement there, so that she can carve out a space for herself that is her own. So that's all I want. All right. I will see you guys in the next episode. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.